Ayombola ni. Ale ya ya ye jan. E mo nya ti mi mi aka ya mi bon. Ti mi ani ka fa ti mi so no bia ba na mo di ba ko. Ana ya ye no me ma ka. OK, d'accord, bi wo ya. Mais sinon bien écriture o ti ko mi e do ay be la ye. Ata ati aye ma mo ye bia wo ke ba ja. Iyo me so ba me na ko mo ba. Iyo me ko nkana me na ko mo nkana mi ka na osu. Iyo me se le ta me na le mo sa wo. Bo sa ble ki mi nyi. Iyo me zo su ba me na ko ma mo na mo se se ayo. Edo ba se na mama mo na she, agale mama mo si ke she. E ba mama mo mfuba, e de ba mama mo mos. Ndal mo mo mos, bi ya mo mos, andi mo mos. Bo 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 mo ndo ba mos. Mama se mo mo mos. Baba le na venant de mama. Mama te mongo so na alu, e mo go so ma tra se na dia mo fa nti.